Roman Jaworski miał iść śnił dziwną parodię współczasów bardzo śmieszną tak śmieszną jak może być tylko marzenie chorej nudy widział pochód rzeczy dokonanych wielki triumfalny pochód a gdy mimo niego przychodzili nie oddawał im czci wraz z rzeszą radujących się gdyż senność wielką czuł w członkach i nie był zwyczajny w składaniu pokłonów, za co śmiercią go karali potężni królowie, a nieraz ćwiczyli ich dzielni wasale. Niejednokrotnie uchodził śmierci i dziś znowu stał blisko przy pochodzie żywych, patrząc na rzeczy dokonane, na żywe fakta. Gdy więc ujrzeli lice młode, senne, wyjęli z jego piersi ostatnie dni. Gdy więc ujrzeli lice młode, senne, wyjęli z jego piersi ostatnie dni wiosny i odeszli. On zaś widział dobrze owe rzeczy, które mu wiosnę zabrały, chociaż oczy jego wciąż patrzyły senne. Widział ich ruch celowy, pewny, ich byt stały, gdy wygniatał ślady wilgotnej ziemi, słyszał ich głos potężny, który szerokie piersi gór przetwarzały na motywy bojowych hejnałów. Całą czujność sennych oczu ku nim wytężył, patrzył przed nich i za nimi, wpadał w ich głąb i wylatywał nad głowy, krążąc z zadumą smutnych ptaków. Gdy u zakrętów padali w tuman kurzu, jako że mu wzięto wiosnę, żegnał ich uśmiechem podolskiej jesieni. I silniej oparł się o drzewo, a ból, jaki odczuł w krzyżu, i silniej oparł się o drzewo, a ból, jaki odczuł w krzyżach, wstrząsnął jego ciałem i zatrzymał myśl w, jego dro... jego i zatrzymał myśl w jej drodze, osadzając ją gwałtownym ruchem. Liście drzewa łożyły się w chropowatych, kolczastych cieniach na jego czole i miarowym ruchem ślizgały się po nim, opadając aż na powieki. Odczuł odległe wspomnienie. Po twarzy jego przeszła w żegnającej pieszczocie wyschła, spracowana dłoń siwawłosej piastunki. Zrozumiał, że miał iść. Jakieś przestrzenie, ogromnie obojętne, zapadające w mrok, ściskały ostry pierścień widnokręgów i podsywało się ku, nim, ku niemu, wabiąc niemotą. Już stawiał stopę na pełzającą płaszczyznę, gdy pierś jego uderzyło o ścianę jaskrawych blasków. Uczuł radosny chód zachodu, uczuł radosny chód zachodu, a blaski przypadłszy do rąk, lizały je wiernie. Więc zajął się zachodem. Pod ścianą Blasków ujrzał szkielety zbitych w stada śpiących koni. Przesycone światłem żebra i piszczele układały się w wielki symbol cichych dziejów, a spuszczone nad paswiskiem łby zdawały się głosić potępieńcze prawdy. Męczyła go ta plama, więc ją przykrył dłonią, spoza której wyszło wielkie koło toczące się wśród fal płynącej rzeki. Koło czerpało wodę i wlewało ją z wysiłkiem na brzeg. Każda szprycha, wymerzając się z wody, szła powoli uporczywie w górę i opuszczała zimne, wielkie, szkliste łzy. Płaczące narzędzie. Rzucił mu się w myśl problemat narzędzia, ten sam, co za skupięcych lat wyśliznął się z dłoni z porcelanowym pajacem. Pamiętał, jak pajac uderzył o ziemię, jak kalecząc palce zebrał drogie szczątki, jak je złożył w ładnym pudne, pudle z wielkanocnych cukrów i pogrzebał w ogrodzie pod rozkwitniętym w maju bzem. A potem długie lata siedział w altanie na kruczym gnieździe z cichą, jasną panną i pomagał jej rozmotywać głęboki... Tak. I pomagał jej rozmotywać kłębki bawełny. Siedział, by patrzeć na smutną pannę, jasnowłosą polską rzeczywistość, na której ramieniu odpoczywało czarne, głodne ptactwo. I nigdy nie znaleźli początka nitki, a kłębków było bardzo wiele. Stąd wziął pierwsze pojęcie o problemach. Dziś koło skarżyło się przed nim. Stało mu się wielkim obrotnym zel, zerem, jak życzliwe napomnienie. Pomiędzy zerem a pierwszą ledwie pomyślaną okruszyną jednostki czuł zimną, przepastną czeluść. Nijak mu było przebyć ją w skoku. Gdyby tak można runąć na dno opoki bez odgłosu. Byle tylko nie zawisnąć na jałowcu, byle nie zawisnąć. Wiedział, że jest wieczór nad łąkami i nad jego myślą. Rozbite w grę odcieniów barwy dopadały zapadające obłoki, które szły strojnie jak dziewki w drodze do wioskowej cerkwi. Tysiące tajemniczych ramion dźwigało lekko stalową zasłonę i opuściło ją głucho na besechową ruń. Przewidziane wtory z, mro mhm. z mroku wszczeły tajemnice dnia gwałtowne, jeszcze raz. Przewidziane wtory z mroku wszczęły tajemnice dnia gwałtowne, uwielbiające, pobożne lamenty. Płcie wracały z odrobionych prac i zapadały na leże, gnane tęsknotą ciał. Drzewa zapanowały nad przestrzenią i grały wielką pantonimę potężnych ramion błogalnych, skurczonych dłoni, dziecięcych, zdławionych gardzieli. A błąkana starowina nocka Rozpuściwszy rzadkie włoski siwych mgieł, wyczołgała się z pomiędzy oparów i przykucnąwszy na rozłogu, jęła siać z rąk widłowatych błogosławione, lotne nasienie ciemnicy. Siała, kędy uszły zaginione jej i siała kędy uszły zaginione jej syny i córy. I sączyły się żałobne fiolety, a nocne ptaki chwytały je na skrzydła i wlekąc, roznosiły henku domostwom, kędy kwilić poczęły niemowlęta i kędy nad poddaszu skwierczą ślepca skrzypki, gdzie chory chłopczyk był u nierządnicy i gdzie się tliło łuczywo pod wyschniętym stogiem, gdzie babunia kradła skrebniki dla zgłodniałych wnucząt i kochała się panna młoda z obcym panem, gdzie szaleniec zawisł u szubienicy kraty. A świerk stary opodal wzniósł swój schudy, sterczący konar i rozumnym gestem osądził: być może. A nocka błogosławiona siejąc, a nocka błogosławiła, siejąc na sienie tajemnicy. Nie. A nocka błogosławiona. A nocka błogosławiła, siejąc nasienie sienie ciemnicy. Miał iść. Jeno nie mógł zapomnieć chłopczyka w, w aksamitnej sukience, którego spotkał przed laty w ogrodowej alei. Chłopczyk ciągnął pręcikiem prostą, długą linię w piasku ścieżki. On szedł za chłopczykiem i wstępował stopą w linię, wgniatając ją w ziemię. Tak dla żartu, a gdy ujrzał aksamitny panicz, długą swą linię zdeptaną, zapłakał gorzko i niepocieszenie. On zaś rad był i uczynił powinność i zdeptał stopą pierwszy może pomysł dziecinny o nieskończoności. Dziś słyszał płacz dziecka, a ten sam płacz sprzed lat, gdzieś przy którejś skroni. Nie mógł pojąć. Zrozumienie jego wypełniła treść posiadania. Pierść wyszła dumnie naprzód. A dłoń prawa chwytała silnie palce lewej dłoni i starała się je jak najprędzej od siebie oddalić, by służyły jako strażnice pięknym myślom. Wyraźnie przy najgrubszym palcu wyrosła skalista wyżyna, która dźwigała miasto. Wokoło wyżyny mętna płynęła rzeka i czyniła z miasta ponurą twierdzę. Powtarzał: Mam smutne miasto i niezdobytą twierdzę. Ogromnie się bał, by nie postradał ni miasta, ni twierdzy. I ściskał palec konwulsyjnie. A gdy już dobrze zapamiętał, poszedł dalej i ujrzał stary chrześcijański tum w ruinach. Pamiętał, w tumie zbierali się wierni, a on ich nauczał o swoim Bogu i wygnał Boga, który dawno mieszkał w, w tumie. I kazał im palić święte obrazy i przytapiać złoto kielichów na wielką arkę dla swojego ciała. Gdy tłum, powolny jego rozkazom, wypełniał święte dzieło przemienienia. A niewiasty i dzieci nuciły pieśni uwielbiające jego potęgę, nadciągnął wróg i obległ miasto. A w mieście ni jednego miecza nie było, ni też męża zdolnego dźwignąć ciężar miecza, czy wyprężyć cięciwe łuku. Więc oddał wszystkich wiernych wrogowi zamian za swoje ocelenie. Wróg okuł wiernych żelazno kowy i odszedł. Długie lata dumał nad złotą arką swego ciała, a potem, potem... Poszedł ku palcowi wskazującemu i wiedział i pamiętał. Pamiętał, że wyszedł z tłumu, z tłumu, by szukać wiernych. Pragnął czego to pragnął. Nie tęsknił za wiernym, byli mu obojętni. Okowów ich pragnął, by je skuł i rozpiąwszy na krzyż wśród czteru bazaltowych kolumn uczynił kołyskę, gdzieby zawisła złota jego arka. Jako ów prorok na wschodzie, myśli szły wytrwale, nieubłagane. Dlaczego pragnął zawisnąć jako prorok? Ścisnął palce, ale dłonie opadły znużone. Nie pamiętał. Miał iść. Głos wyszedł z przestrzeni, stał się ciałem gorącym, ciążącym. Gorącym, ciążącym dziewki ciałem, zbiegł ku niemu drżącymi kolanami, przylgnął do jego kolan i nagimi pachnącymi wymionami zawarł się z jego piersią w uścisku śpiesznej chuci jutro. Twarz ujrzeć na chwilę. Wyszedł z czasów jutro. Nie mógł ujrzeć twarzy. Zdało się, że wbiła w własną jego głąb, że się wbiła w własną jego głąb. Trzeszczącym ruchem dłoni usiłował odepchnąć od siebie to obce ciało, lecz napotkał nagą, drgającą, od której wyszedł nakaz odwiecznych praw. Jutro. Znięcone z mrokiem wyplątały się pająki, pająki pomiędzy traw i pełzając na żer podsmukłe zaszły drzewo. W wielkich ich bystrych oczach błysnął złośliwy żart. Oto śmieszyć smukne... Smukłe pańskie drzewo i skleić jest tą czarną masą, co jego stóp widniała skłębiona. Siła komizmu, spoczywająca w jaskrawości kontrastu kazała im podjąć się niewdzięcznego dzieła. Poczęły więc wesołą pracę, uwijając pierwszą nić około pnia, a potem dalej śliniąc misterną tkankę. Były nad, jego, były nad jego czołem, gdzie niedawno spoczywał. Wieniec ciernistych liści poczuł świeżby ich macek i drgnął. Na piersi jego ciążyło nagie dziewczęce ciało jutra nie mógł go z siebie strząsnąć. W długich, niskich falach oddechu czuł szeroki matowy śmiech dokonanej sytej miłości. Miał iść. Bo świadomy jakiej strady i czuł ją tuż przy sobie, tuż przy sobie. Więc nie mógł doznawać niepokoju, a znał tylko ciekawość. Wiedział wielki niezgrabny spichlerz. Widział wielki niezgrabny śpichlerz i wąchał chłodny zapach stęchłego ziarna. Koniecznie mu się zdawało, że ktoś kradł ziarno i wynosił korcami, całymi korcami w zbytych workach. Tylko że z tamtej strony, tamtą bramą i nie mógł widzieć kto. A przecież to ciekawe widzieć. Jak to kradnie stęchłe ziarno i dźwiga je z mozołem na plecach, takie ciekawe. Zapragnął gorąco, szczerze zapragnął. Pragnienie czuł w przełyku, a ręce błądziły w niespokojnych splotach za sznurem, za idealnym wiązadłem. Chwila dała, chwila dała słaby pomysł o pięknej, barwnej wstążce. Myśli były jak stare, nieodczytane szpargały, a w barwną ujęte wstążkę jakże wygodnie, do, jakże wygodnie doły, dołyby się przenieść na poddasze. Najprawdopodobniej błąd drugarski. A na poddaszu w świetle lampy już łatwiej ze szpargołami wśród ciszy powoli. Koniecznie dłonie chciałyby sznura, a, mosk, a mózg wytwarzał powoli uparte pojęcie o ciągłości treści. Potrzebował ciągłości i treści, nie miał gdzie jej przytwierdzić, czym spętać, na co nawlec. Koniecznym był mu silny sznur. Wspomniał, wspomniał na prom w pobliżu na rzece prom. Nie mógł pojąć, co to jest prom, nie mógł sobie przypomnieć. Rzeka płynęła, jednej jej kropelki nie, zatrzyma, jednej, jednej kropelka nie zatrzymała się, tymczasem prom w poprzek rzeki. Śpieszyły ku niemu z oddali, krzyżując się i wydłużając szerokie, pylne drogi, które brały w siebie drużyny, ścieżki, miedze, przełazy. Czuł, że myśli jak przy zadaniu, czuł, jak przy zadaniu szkolnym. Ożywił się. Na promu wyjechała mama z ładną córeczką. Córeczka bardzo kochała i miała zostać niebawem wielką panienką. Tylko konie się spłoszyły, i powozik wpadł do wody, córeczka rybką się stała. Było mu bardzo, bardzo żal. Prom przyjął wózy z białą chłopską trumną, pachniała wesołym zapachem siana, na którym ją złożono, i oddał ją drugiemu brzegowi, by w ojcowskiej spoczęła sadybie między Jerzymbiny. Prom szedł i wracał. Miał doskonałą pozę obojętności, więc wysilił się na twierdzenie: Prom to prawie obojętność. Zapomniał o pragnieniu i sznurze chciał wiedzieć czym jest obojętność. Pająki, przeciągnąwszy sieć podwójną nad młodym ciałem jutra, opuściły nitki ku ziemi, przytwierdzając je do łodyg mleczów. Bracia dobrej śmierci, komarowie głodni, nadpłynęli w wielkich marach i w radości, już się dokonało, jeli wodzić żywe tany w wdzięcznych grupkach po siedmiu. A nocka na obłąkaną głowę sypała nasienie ciemnicy. Nie mógł iść. Myślał o obojętności i przeczuwał wiotką sieć i krzyczącą śmieszność. Jednak obojętność to niby ten krzew bezładny wyschły na, wyschły na skręcie, jak się jedzie z lasu. Na cieniutkich, śmiesznych gałązkach tyle błota od kół, które przejeżdżały. Wichry jesienne wzięły pącze, liście i kwiaty nie wzięły błota, które zaschło. Obojętność. To obłocony, przydrożny stary krzew. Nie mógł iść. Pojął radość tańczących komarów i wybełkotał dokonało się. Błazeństwo rozrzewniło go. Wspominał na dzieciństwo. W wielkim pokoju stał czasu, w wielkim pokoju stał czasu szarówki za karę na nicce przywiązany do nogi fortepiano. Stał trzy godziny, aż przyszła mama i śpiewała, jak zawsze, smutne pieśni. I nie było mu żal, iż nie bawił się tego wieczora w Robinsona na dole ustawku. Trzy godziny na nitce to obojętność prom, krzew, wyschły łańcuch prom, krzew wyschły łańcuch, lub też nitka a może głaz pod płaczącą wieżbą. Lub Sfinks wśród żaru puszczy. Nie mógł pojąć. Przycisnął ciężar ku piersiom i żachnęło się ciało dziewczęcia w miłosnym uśpieniu. Zaleciała woń trupia, wydarła się przez nozdrza, osiadła pleśnią w ustach, trującą rdzą zza, zawaliła piersi. Nikt nic nie wyrzekł, a jednak zdawało mu się, że coś zrozumiał, wytężył słuch, wytężył wzrok Niedbale sennie bazgrały kredowe palce brzasku na uchodzących czarnych piórach nocy, niemowlęce zrównanie. Jeszcze raz. Niedbale sennie bazgrały kredowe palce brzasku na uchodzących czarnych piórach nocy, niemowlęce zrównanie. Obojętność równa się kadawer. Pierwszy, ranno obłok krwawy, jak wypływająca z orbit źrenica, strasznie płacząc, potwierdził. Więc uwierzył faktom żywym i definicji, i parodii, którą śnił. Oparł się o drzewo i został w sieci, a łaskawa ćma usunęła puch swych skrzydełek na jego granicę, by nie doznawał męki, gdy się zglądnie na rzeczy dnia. Miał iść. Конец.